Jujur do mula ibadah, bolus mula ni dame. Rusur masih patata, tulus ma akka parwa dame. Dia do lapatanna, on ma. Molo di jujuriho, manang di paetong etoko, akan nasalpu. Pabainan di dongammu tuho, hasoso godo upana. Gawe dongam mipe, dang marbi berberohana, marnidaho. Tubuh mabaranai baru di hamuna dua. Alai, boluson, manang mardopon roa maho, tuak ka pangalaho, ni dongammu nasotama. Saya totong mapalakbok roham, maradopon ibana, aido si buat dame. Aidang tu dia jabbar niya kajolma, si pahata-hata donganna. Ay targasip duhaduan, tuak ka na umbegesa. Alay molo akka parwada meida, saya na dapotan persoliat doi, di perngoluan na.